Well, noswaith dda, good evening. Honestly, I was a youth voice when I heard for the first time about Trefnu Cymunedol Cymru, TCC. In my youth, that's when TCC first came into my life, really. Diolch am y cyfle I gynrychioli Capel y Groes efo Trefnu Cymunedol Cymru heno. I'm representing Capel y Groes this evening. A dwi eisiau sôn am enwau rhai sydd wedi cyfrannu llawer yn y gorffennol pan oeddwn ni yn aelod ifanc yn y capel. Miss Glenys Roberts, roedd hi wedi gweithio yn dawel a llwyddiannus i ledaenu y wybodaeth am TCC. Miss Glenys Roberts, who was my deacon in my 20s and 30s, thought the world of TCC, and she roped us in also to go to different events and contributed to its success. A dwi eisiau hefyd talu teyrnged I ddau a roddodd lawer iawn o'i hamser a'i gweledigaeth I TCC yn y cyfnod pan oeddwn ni wedi bod yn weinidog. Yn ddiweddar iawn fe gollon ni Elwyn Williams. The late Elwyn Williams was so supportive of TCC for as long as he could be, challenging things on a local level, but he also had been one of the leaders of the youth service when that was based at Shire Hall in Mold. Roedd o wedi bod mewn rhai cyfarfodydd efo fi yn yr eglwys ac yn Acton hefyd, ers I mi ddechrau yn 2019 fel gweinidog, ac roedd ei sylwadau wastad yn berthnasol ac yn disgwyl y gorau gennym ni gyd. Elwyn had a wonderful world vision of what was possible, and he contributed to many societies and was well liked. And even in his final illness, he would still recall contributions he had made for the good of society and local issues through TCC. A heno, mae'n rhaid I mi hefyd sôn am Menna Davies. Roedd hi yn gefnogol iawn I holl waith Trefnu Cymunedol Cymru ac yn sôn bob cyfle am ymgyrchoedd TCC ac yn gwneud ni gyd rwsyd yn rhan ohonyn nhw yn y capel. We lost Menna Davies in the early years of my ministry at Capel y Groes, but she believed earnestly in the mission of TCC. And when I was in the congregation, she would draw me to some meetings and update us about the good work of TCC. Roedd Menna yn hybu Trefnu Cymunedol Cymru ac yn enyn ein diddordeb nina dros iawnderau pobl a gwella sefyllfaoedd lleol. Ac roedd hi wrth I bodd pan oedd rhywbeth yn dod I fwcl. Fe fuasai Glenys, Elwyn a Menna wrth I boddau yn cael bod yma heno I ddathlu pen-blwydd arbennig Trefnu Cymunedol Cymru yn 30 oed. Ac yn ddiweddar hefyd rhaid I mi ddeud pan mae TCC yn ymweld â'r capel, mae Marian Jones a Siwan Jones a Morgan Peters hefyd wedi bod yn rhoi mewnbwn yn y dyddiau diweddara yma. Recently, Marian, Siwan and Morgan also have helped TCC. Pob dymuniad da I TCC yn y dyfodol. All the best for the future of TCC. Diolch yn fawr.